Also ech hunn dat eng genial Initiativ fonnt, dass mer esou e Biergerforum maachen, well dat gëtt eis d'Méiglechkeet Professioneller, awer och d'europäesch Deputéierten zesummen ze bréngen an einfach Bierger, sief dat vu jonk bis al, dass déi einfach zesummen diskutéiere kënnen iwwert ganz aktuell Themen, déi d'ganz Gesellschaft eppes uginn. An ech hunn et immens konstruktiv fonnt, well jidderee säi Background bruecht huet a ganz verschidden Ideeë matenee bruecht huet a verschidden Initiative kenne geléiert hunn. Majo, also mir sinn hei op enger Table ronde iwwert den EU-Mindestloun, fir d'Aféierung vum EU-Mindestloun. An et war am Fong immens flott, well mir hu verschidde Standpunkter gehat, vun e bësse méi e lénkse Standpunkt politesch gesinn, e bësse méi e rietse Standpunkt och politesch gesinn an och net. Mir huet déi Initiativ hei immens gutt gefall, well mer emol enker als Bierger d'Geleegenheet haten, mat Politiker vum Europaparlament ze diskutéieren iwwer Themen, déi extrem wichteg si fir eis Zukunft.